Ta sumamente importante komo lei ku ta e base legal di kada un di e ministerionan, eigenlijk e karteranan ku tin tambe. Nos por wak durante transkurso di lunanan tambe kon ta tin diferente verschuivingen. Ja, politika ta dinámiko, kon ta kambia, mester por tin ruimte pa esaki tambe i awe ta yega asina ku nos ta na e tratamentu di e LIM tambe. Awe nos a wak diferente moshonnan ku a ser presentá. Nos mes a presentá un moshon tambe tokante gevolmachtigde minister. E ta algu ku nos den, ja, partido i tambe den frakshon ta asina ku nos ta bisa ku nos lo kier un invulling pa ku e puesto aki. Sigur mi ta kere ta bon si pa menshoná ku e no ta pa ningun momento bo ta bisa ondermijn whatever ku otro partido ta pensa òf algu asina. E ta puramente lokual ku anos ta pensa ku ta e mihó fórmula pa invulling aki. Na e momento aki, si bo ta wak si tin otro personanan ta neembaar òf si a kies un otro struktura temporario, fine, pero lo ta bon si ku den korto plaso nos por haña un representashon ofisial eri na Hulanda. Sí, de ene sluit de andere niet uit, no? Lokual ku tin temporariamente awor akinan ku ta pasando, ta lokual ku gobièrnu a skohe p'e. Nos ta parlamento, anos di parti di frakshon eigenlijk tambe ta mira ku atrobe mester di un persona vast einan na Hulanda lo ta e mihó keuze pa lokual ta trata esaki. Esaki ta nos vishon, lokual ku nos lo deseá tambe.